in ubira anhu bisuryaniyati, amun diibaratakan pang dengan bahasa Suryani, nah bahwa Injilo wa Zaburo, itu kan Injil lawan apa? Zabur. Jadi jelas kan kita sudah, Taurat itu bahasa Ibrani, Injil dan Zabur bahasa Suryani, ya. Nah itu. Hah? Jibril bahasa Suryani. Nah, Jibril bahasa Suryani. Jib itu Abdu, Ril itu Allah. Kalau bahasa Arabnya Jibril itu Abdullah. Boleh aja kamu nak bangaran Jibril? Silakan. Bahasa ngalim aja. Ridwan tak? Iya kah? Kawal aja kalau. Cuma kalau terdapat kita lihat orang bangaran Jibril rasakan hapan soal. Bahwa Injilu wa Zaburo. Mudah-mudahan Tuhan memberi paham dah. Itu aja memang bangsa kita kalau dah. Mudah-mudahan Tuhan beri paham. Waqtilaful ibarati la tastalzimu ikhtilafal kalam. Amun ibaratnya aja nang balain-lainan, kalamnya tetap aja nanya kada balain. Oh, bukan bahasa Ibrani, kada di bahasa Suryani, bahasa Arab tetap aja kalamul. Allah ini. Kada pengalih-alih kam. Ar-Rahman ngaran siapa? Ngaran zat Allah. Allah pang ngaran zat Allah. Ar-Rahim pang Al-Ghafur Allah. Jadi beberapa ngaran itu dia orangnya apa? Nang kayak itu juga beberapa bahasanya, namun kalamnya tetap kalam Allah. Ngerti kata deh? Nah itu tadi. Kama anna Allah yusamma bi ibaratin mukhtalifatin. Sebagaimana zat Allah diberi nama macam-macam. Ma'anna zatahu, padahal zatnya ta'ala wahidatun. Ya lah, bandingan. Nah itu tadi. Nyaman nan kita sudah. Bakin. Nah itu asal bakiun. Ya lah. Lagi Tuhan itu bersifat bako. Nah kakal bizatil ulya, dengan zatnya nang mulia, nang tinggi. Ada imul wujudi, artinya wujud Tuhan itu nangnya terus-terusan. Kalau pang Tuhan itu bisa kada terus saja ada. Lain kita asalnya kada, limbahnya kada ada pulang. Ada Tuhan terus saja ada, hamba lain ngelah. Layak balul panaa, kada menerima akan hancur wujud Tuhan nenek. Ya kah? Khallaqun, lagi menjadikan Tuhan ini, menjadikan saja. Yang kita kalau menjadikan mentambatan kampung tertawa aja mak, bisa-bisa menjadikan saja. Ya, ini duit seadanya bisa-bisa menjadikan itu kampungan. Menang khallaq ni kada Tuhan aja nang khallaq menjadikan. Kita nama menjadikan hendak bisa anak nih kayak Nabi Yusuf perhatian lupa, kayak Nabi Muhammad alimnya. Tanggal 5 apa? Tuk benar melajari sunnah supaya enggak membaca sutaha. Nah intinya kita kada menjadikan. Kita ini cuma ya gagal-gagal itulah. Khallaqun, Allah Ta'ala itu pencipta, menjadikan. Ay kathiru izharil mawjudati, banyak mendahirakan segala yang mawjud. Nah ini nangnya arti khallaq tak banyak benar mendahirakan segala yang mawjud ini. Biqudratihi, dengan sebab napanya itu sababiyah, dengan sebab napa kudratnya. Lamun ikung kada memaham itu sebab biasa kena sangkan kudratnya itu nang memberi bakas padahal apa zatnya ya kan. Habis wa qadiru takdiri kulli wahidin, dan banyak benar mentakdirakan saban-saban butingan bimikdarin muayyanin, dengan kadar nang ditentukannya, biiradatihi, dengan iradatnya ya kah, dengan iradat. Nah ini menentukanlah. Habis sudah. Nah, Razzaqun, Tuhan ini nang memberi rezeki. Arti razak ini menyampaikan rezeki. Maulah rezeki itu sidin juga menyampaikannya. Ini hati-hati ini. Nang maulah akan rezeki itu siapa? Nang menyampaikan pang sidin juga. Ada kalau sebuah tak julak menyampaikan. Senang. Acil. Kada ada nang itu nang maulahakan lawan menyampaikan sekali. Ya Allah itu. Ini termasuk di dalam tafsir kata-kata amantu billah.
Rezeki apa aja? Ilmu kah? Marifat kah? Amal kah? Makan minum pakai apa? Kesehatan seluruhnya masa kalita. Nang maulahnya sidin, nang menyampaikannya. Arti sidin itu apa? Zat nito tadi. Dina tuhalnya sidin tadi. Zat nita. Dan menyampaikan. Ninyana ay khaliqul arzaki. Pertama sidin tu baulah segala rezeki hamna ulah sidin telah. Awil murtazifati atawa nang menerima rezeki. Murtazikah itu nang menerima rezeki. Jadi khaliqul arzak awil murtazifah. Tuhan itu baulah segala rezeki atawa baulah segala orang nang cagar menerima rezeki. Kada dua itu termasuk tafsir Razak kadina. Tafsirnya Razak, jadi kalau kita baca ya Razak, ya Razak, ya Razak, artinya wahai Tuhan nang maulahakan rezeki serta maulahakan nang cagar memakannya ini nah lawan monjok. Nah itu tahanannya. Oh, lamun orang pembacaan paham maknanya lain pada orang nang kada paham tuh hampul. Bacaan pada bunyi kepala itu. Ya Razak. Jangan ya Razak, ya Razak. Ya Razak, artinya ya Tuhan nang maulah rezeki dan maulahkan nang mengambil rezeki dan musiluha ilaihim, nang menyampaikan pulang rezeki itu kepada mereka. Paham kan? Nah, jadi jangan diantak di hati sini anu nang maulahkan anu anjulak aloh, anu nang maanjurakan anu kakak aloh. Jangan ya Pak, mau nyampaikan kakak aloh kada. Itu jahir. Udah kayak mata, jahirlah. Muntah dalam bahaya. Kalau di dalamnya ini tetap nang maulahkan tadi Allah, nang maulahkan nang cagar menerima ini pun Allah juga, nang menyampaikan menunjukkan pun Allah juga. Gurupan kada tabuat napa-napa. Abah Umar kada umpat bahasa kutu la syarikalahu. Kalau pang umpat sedikit membantu Tuhan kada ada dulu dan sebagainya kada ada. Ini asbab aliyah kada dapat berkata sekali. Paham baik tak? Nah, paham sudah tak? Ya kah? Batin kita kada ada berurusan lawan nang kada mesti berurusan. Dilarang masuk bagi orang yang kada berkeperluan. Oh iya tak. Iya kah? Nah itu. Kalau anda hendak jadi orang yang beriman, mesti di hati kayak itu. Nah, jadi nang maulah akan piring nasi, lawan nasinya, lawan menyampaikannya, lawan nang cekar memakannya ini sudah. Jadi kita mengandak piring nasi, jangan tak lain. Wa musiluha ilaihim. Wa ismur rizki. Nah ini bahasa pulang. La yuqtasu bil ma'kul wal masrubi. Nama-nama si rezeki tenangnya bukan kita kalau bisa anu rezeki aja. Jangan dipaham tiap-tiap disebut rezeki cuma khusus makan minum saja, jangan. Nya ada orang yang kada paham ta sangkannya nang ngaran rezeki itu makan dan minum, jadi ilmu itu kada termasuk apa? Jangan ibadat tang. Itu ibadat, ilmu, itu rezeki aja. Jangan dipaham rezeki itu ingin makan mie. Jangan. Nih ikam nang mendangarakan ini berapa jam na rezeki juga tak? Aku nang jadi kawa bakulalo na. Kalau dapat rezeki aku ya ketidakan aku asa baucap ini yang kalau dapat rezeki. Nya rezeki itu kada kalau nang katupat lapat saja. Ya kan? Bal kullu man tafa'a bihil hayawanu min makulin wa masrubin wa malbusin wa ghairiha. Tetapi itu rezeki setiap sesuatu yang diambil manfaat oleh binatang termasuk manusia, makanan, minuman, pakaian dan lainnya. Nah yaitu dan DLL nih. Ini banyak banget nang DLL nih. Banyak banget nih. Ya termasuk aja tapi sekali ilmu aman. Ajar rezeki. Nah jadi undannya jadi lamun rezeki duitnya kan tapi ada pang. Tapi lamun ilmu alhamdulillah anda banyak dibantu Tuhan rezeki. Lamun pak ibadat alhamdulillah banyak dibantu Tuhan ibadat. Cuma duit ada. Nah ini kada ingin rezeki itu kan kada ingin duit aja pang tadi. Iya kah? Nah itu undangnya alhamdulillah pang ya lamun berduitnya kada pang. Cuma alhamdulillah anda cucu sudah 35. Alhamdulillah anda
aja berrezeki. Diam-diam aja samut. Hanya 35 cucu. Bunyi Arab sudah. Seorang 35.000. Ada kau tapi kutungi lagi. Samut. Melalui nawagarima. Habis. Dengar semuanya Anda. Wa min a'dhamir rizki atau fi tulis ta'ati. Kalau rezeki tadi beberapa macam banyaknya, kita itu lalu ada betapun di dalam pikiran. Nang penggononya rezeki nang apa? Bukan itu kalau dah. Penggononya rezeki nang apa? Iwak banyak dah, nang penggononya apa? Minta lah. Namun itu pang rezeki banyak nang penggononya apa? Nyamunnya tahu nang penggononya nang lagum dibari Tuhan nang penggononya. Nah halus tak ala kulli hal aja lagi. Ya kalau tah, nah iya jadi disebut sini wa min a'dhamir rizki, nang paling gonol daripada rezeki atau fi kulli ta'at. Ditolong Tuhan bagi ibadat itu sudah rezeki nang gonol. Biar duit ke tapi banyak bisa sejuta aja misalnya. Tapi ibadat rajin benar, tentu aja ilmu kalau banyak, mun kada ilmunya banyak kenapa lah ibadat. Kurang tak anak bola misalnya apa? Anak bola anu gadu-gadu misalnya anak bola apa jadi nang nyaman dihirup kan. Sulada. Bola apa lagi misalnya nasi rawan. Lamun kada ada ilmunya sulada rawan kata kamu lah. Jadi ibadah itu begiringan ya. Ilmunya banyak ilmunya. Lalu dibari Tuhan nang ini rezeki nang taufik bagi ibadat ini itu a'dhamir rizki sudah paling kono sudah. Biar duit dibari Tuhan sudah banyak sejuta-juta aja misalnya. Sejuta-juta berapa? Ya lah. Kalau nyanyi bisa. Assalamualaikum. Amin. Jangan kata pada. Nah, tunjasan. Inilah tunjasan kian. Wada apa warizku ini mubtada pulang tunjasannya. Bahasa warizku kismani. Rizki itu dua butingnya, dua macam, dua kelas. Hanya rundan dangarnya wajah rizki dua salahnya. Hanya juga pada dangar leh. Halus saja kitabnya nangnya. Tujuran kita. Karangan Syekh Muhammad Nawawi bin Umar orang Banten. Keturunan daripada Wali Songo nang di Cirebon tah Syarif Hidayatullah Habib orangnya murid oleh Datuk Kalampayan. Guys barizku kismani bang rezeki itu pas dua macam. Zahirun wal aqwatu wal aqimatu. Pertama rezeki nang zahir. Jahir kalau bahasa kampung. Rezeki nang jahir. Nah, apa rezeki jahir? Wawal aqwatu yaitu segala pamakan nang manganyangi. Amin tu jeput ini. Makan nang manganyangi. Paham aja Allah tu jahir jo manganyangi itu jahir jo tak. Makan nang manganyangi itu. Wal aqimatu dan makanan nang kada manganyangi cuma ya anu napa ya? Orangnya mana? Cuci mulut. Nah, iyalah. Jadi kalau akwat tuh kita ambil misalnya nasi sup. Itu aja. Kalau artinya atimah tak, mereka kelopon lah. Kelopon masak batimbe. Nah itu. Daur Belanda mikirkan cemapa orang Indonesia bola kelopon buat bulannya tak. Habis lah. Jadi rezeki itu nang ada jahir seperti artinya nang makanan menganyangi dan nang artinya makanan biasa buah-buahan biasa tadi. Nah itu tadi. Makanan berat atau makanan ringan enteng. Kalau di kapal salah makanan enteng aja jangan roti salah. Kalau makanan nang batu lalu nasi jadi panas-panas sana ayam sepungkang nyaman. Bawal aku tuh maksud. Nah ini kasan apa nang ini nang anu makanan nang tadi lawan nang anu nang ulaman-ulaman itu lil abdan namanya. Itu gasan awak kita. Siapa nang mulakan tadi? Tuhan itu. Nang menyuruh pang menyampaikan di sini juga zat-zat nang bernama Allah dan sebagainya itu nang eta mulakan. Gasan awak kita coba nang mula awak ini pang siapa tadi? Coba jema apa? Maka kada sampai sebuku rote ke dalam parut kita kacawali ribuan dulu. Tangan kalau seperti dalam Ihya. Nah apalagi habis
Wa batinun, atap kepada zahirun. Ada rezeki batin, ada juga. Nah, apa rezeki batin? Wahia al-ma'arifu wal mukasyafatu. Nah, ma'rifat dan kasyaf. Nah, ma'rifat itu di mana andaknya? Wadaka lil qulub. Ma'rifat itu di hati andaknya. Ngerti kan tak? Hah? Nah itu. Wal asrar dan ruh. Nah, jadi mukasyafat tadi andaknya di mana? Di asrar, di ruh. Kalau artinya ma'rifat andaknya di nya balapis saja nih. Dilapis, balapis. Ini hati, ini kan sir di dalamnya kita. Ya ruh di kita. Jadi di ruh sini andaknya kasyaf. Di hati sini andaknya ma'rifat. Paham lah tak? Jadi ahli kasyaf itu lain daripada ahli ma'rifat itu lainnya. Tertinggi dengan ahli apa? Ahli kasyaf itu tadi. Guru telah nih Tuhan ini anom, tapi memang Tuhan ini masih di dalam makam ma'rifat. Ada ini sudah apa? Kasyafnya ini mesti menghormatkan semuanya. Nya tahu anunya itu wala tansawul fadla bae. Menakum itu tadi. Tuhan yang memberi ini kan rezeki. Ya kalau biar anak-anak diberi Tuhan misalnya apa? Anu kasyaf, orang Tuhan diberi ma'rifat aja kan. Kalah kadang Tuhan ini nang alon-alon kalah kada. Nya Tuhan yang memberi rezeki ini kan Tuhan kalau rojak. Nah. Tapi rezeki batin kan ngarannya ini. Nah, rezeki batin ngarannya ini tadi. Habis umah hendak benar ulun jar anu dapat rezeki itu jahir hendak ulun ne batin hendak bana batin hendak jahir hendak ulun hendak bana sukina apa amalannya ada namanya. Dang tunggu sebentar Anda. Wa alam annahu ta'ala yusilur rizqa ila jami'i makhluqatihi. Yakin nyawa wa'lam yakin jangan ada sedikit nang kada yakinnya. Napa? Bahwa zat Allah itulah yang menyampaikan akan rezeki kepada seluruh makhluknya ini. Tumbuh-tumbuhan kada hidup lamun kada dikirim Tuhan rezeki. Siapa yang menyampaikan rezeki kepada tumbuhan? Allah. Kita demikian juga dan seluruh makhluknya. Nyaan. Hantu jin tang siapa yang menyampaikan rezeki itu? Tuhan juga. Jadi kita kada perlu beri makaninya tuntung. Habis ya lah. Nah itu. Wa alam annahu zat Allah taala itu nang yusilu rizqa ila jami'i makhluqati. Tuntung batitik. Nah ini nang ujar ko tadi nah. Kita ko badabit na masalah abamu rezeki. Nah amalan pintu rezeki. Itu jadi nyaman tuh. Nah apa tadi? Wa anna min asbabi sa'atir rizki. Ini rizki itu keduanya tadi. Dari jahir ke batin kah? Ada namanya dulu penjuluknya nang supaya kita dapat banyak. Hendak itu mana? Hendak benar. Ini hendak benar. Namanya nah. Min asbabi sa'atir rizki di antara sabab-sabab luas rezeki. Padahal kita baca leh tauhid harus terbuat saja pintu rezeki. Nah. Kasratas salati, rancak-rancak sembahyang. Sembahyang rancak-rancak. Jadi lamun sembahyang nang 5 waktu ini aja belang sapian di mata hendak rezeki batin kah seperti ilmu, rezeki jahir seperti pemakan pakaian rumah, duit dan sebagainya. Menang 5 waktu ini aja bilang kada tapi bujur menggawinya. Matinya pang dipimpin oleh Nabi sudah sembahyang di awal waktu baju maah pulang bawa wirid pulang apa sebab ini nah limbah dimimpin Nabi pulang sembahyang witirnya qobliyah ba'diyahnya duhanya begitu pulang macam-macam lagi sembahyang sunat sebab ini adalah sebabnya nang rezeki itu mudah luasnya. Namun ikam amalakan mulai lagi kanak-kanak nang ini nah nang banyak sembahyang ini nah amalakan mulai kanak-kanak insyaallah sampai ke Tuhan aya kada umpat becari tak kita kawa aja bersedekah. Mun urang kawa bersedekah tentu banyak di sini. Padahal kada berumpat becari, apalagi becari kada ditangati. Paham kata? Ini lamun sebaliknya sembahyang ini kada tapi diperhatikan nang sunat-sunatnya kada tapi digawe apalagi nang wajibnya satangah mat ini pendek kana guling batang berusaha kada mau nang berberkat kada mau. Nah dapat sudah kita kasrat juga bacaannya jadi isim anna badudi. Nah ya lah isim anna badudi.
Iya, coba lihat dong guru-guru antanya sembahyang, nah itu banyaknya. Sembahyangnya, ngaran sembahyang pulang, jangan kada sembahyang. Mun orang Allahu Akbar merasakan nikmat Tuhan aja, kan kada sembahyang. Ngarannya itu cuma merasakan nikmat, nah pabokosat kada, bata arut kada, bata ayin kada. Sebelum Allahu Akbar berniat, saya aku sembahyang, johor, aku sembahyang sunat 2 rakaat Allah. Allah di dalam Allah Akbar itu mengatakan nikmat Tuhan aja. Itu azam lain niat juga. Jadi sembahyang ini mesti belajar nang kayak apa nangaran sembahyang. Ini coba Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Berapa huruf kada mendengar telinga, kada sah bacaan, lah kada sah bacaan, kada sah sembayangnya, kada sembayang juga. Biar 1000 rakaat sembayang malam tetap rezeki, malah sandal seorang dihantam maling. Kenapa sembahyangnya kada bisa? Belajar timpul ada gurunya, Allah Ta'ala-nya tetap aja ada selawatan. Nang mendoakan banyak, marina mendoakan kai, mendoakan apalagi. Nah, banyaknya lagi. Nah, ini berkat banyak benar. Datu terdahulu doakan sudah apa, tinggal ini menjalaninya lagi nah rajin-rajin, berkat tetap ada pisah. Nah belajar sembahyangnya, jadi mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum telinga mendengar. Telinga siapa? Telinga yang sembahyang. Lamun telinga yang dihigan dengar juga mendauri orang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ujar imam unggagin apa itu nyaringnya. Ini ada juga di antara kita telah yang kejadian hendak mendengar seorang terbalik daur orang juga. Wah ingin seorang aja babisik. Coba imam nang anu juga teman kalau dituruti saya lah. Belum bawit tengnya. Arti bawit yang orang banyak kalau enggak mata kalau enggak. Ngamat asal kita aja dengar sangatnya. Sekali ternyata menyesalah bacaan kan kada kesupan juga. Jadi itu tadi lah. Nah itu ingatakan mesti mendengar kita. Beborong aja ya sudah. Apabila bacaan muntah dengarkan. Apabila sebelumnya kada mendengar, lamun nang wajib kada sah, lamun nang sunat kada berpahala. Coba borong aja. Nah, nang sabutin lagi nih. Cuma ninahnya. Nah, ini banyak benar. 200 rakaat semalaman sembahyang kata lagi, tapi kada cuma ninah sembahyang lah ngarannya. Nah, yang ini orang dari meluasi buat. Jangan meluas ya pakai burit meluas. Bukan memburit malah kayak orang sakit. Ay, gampang kan? Anang diuntung, aku nang luas sekali buit. Nah, apa kata batu maknina? Bujuran aku mah dah kan? Fatihahnya balagan, bacaan hurufnya, tasbihnya apa? Coba belajar kamu juga. Lamun sembahyang bujur menaikkan. Nang bagi Tuhan nang wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha. Nas'aluka rizqan nahnu narzuquka itu kada bakal tetap. Nah, ini kaulihi ta'ala, dalilnya sembahyang ini kan bikin rezeki, tapi rata rancak sembahyang, banyak lamun sembahyang lagi saja, ya rezeki kan saja juga. Ini dibanyakan tuh nang sunatnya. Maka siapa sembahyangnya bujur, kata rancak pulang banyak, maka diberi rezekinya luas. Rezeki zahirnya, rezeki batinnya. Nah kalau ada ibadat rajin, ilmu banyak bisi, duit pulang bakal ya. Ada tak utang, kalah pulang bababari, nah apalagi nah? Kita tahu akan aja, kalau kita doakan mudah nang itu nyampe kan nyaman benar, kan nang sama sekali sudah. Maka amalannya sembahyang bujur dulu, banyak bujur banyak. Kalau banyak, menjaga kali banyaknya kalau yang banyak lalu ada kau bujurnya, urdunya nangnya pulang ingatakan bujur urdunya. Nah, urdunya bujur nih urdunya kalau bujur serdi maka sembayangnya pulang kada bujur. Maka hendak rezeki ya, maka ngalibana orang kada rezekian ini. Baiklah mun imannya kuatnya, seorang susah iman kuat, mun kada kuat iman apa ya? Iya nang menyambung kada sistem tangan sudahnya. Jadi sualing. Pilih. Napa? Nah iman kada kuat. Sembahyang kada tapi bujur juga tapi kada lebih banyak. Nah sebutin sudah baik nikmatin ini. Ya nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Wahai manusia, suruhlah ahli engkau. Mun kitanya sudahnya penglah ahli pulang bini anak ya Allah suruh akan tarumahan sembahyang.
Dan tetap atas sembahyang tadi. Jangan belang kambingan. La nas'aluka rizqa, unda kada meminta lawan nyawa rezeki tangguh sembahyang dan ibadat lainnya, unda kada minta aja Tuhan. Kalau hendak dijelaskan maknanya, unda kada mengerasi nyawa becari. Asal sarumahan sembahyang bujur, biar kada tapi becari. Nahnu narzuquka, unda nang menyampaikan rezeki lawan nyawa. Napa lagi? Napa? Kada yakin kah ini Quran? Nah, ini, kalau kita kan GP nih, ngali mana? Bulat-bulat GP ngali mana? Ya kan artinya satu kali. Ini penjelasan bilang hapus masa kali. Anak buah nih sembahyang bilang hendak subuh. Asarnya bilang hendak ke maghrib, johornya bilang hendak jamat akhir, subuhnya jamat akhir, lalu di mapa hendak dapat ilmu, di mapa hendak dapat marifat, di mapa hendak taufik, di mapa hendak makan minum dan sebagainya, tadi di mapa tumbang tumbalik becari gulung tikau. Nah, sebuting sudah amalan pintu rezeki. Nah, ada lagi nang Nabi bersabda, qala sallallahu alaihi wasallam, aku dibari guruku Sayyid Amin Qutbi di Makkah kitab, langsung sudah munjuk tangan itu. Nah, di dalam kitab situ bicara hadis ini, yaitu namanya hadisnya berucap minto, qala sallallahu alaihi wasallam li Abi Hurairah radhiyallahu an, ya Aba Hurairah mur ahlaka bis salati fa innallaha ya'tika birrizqi min haitsu la tahtasibu. Minto tadi dalam kitab kita. Rasulullah bersabda lan Abu Hurairah anhu, ya Aba Hurairah, wahai Abu Hurairah, nya Abu Hurairah ini nenge kepala tasawuf banyak tadi bawa sidin ratusan ikung manusia ini. Apabila Abu Hurairah makan hanya makan orang 100 ini tidak berlapar berata. Abu Hurairah ini nenge umpat berdagang kada, bahuma kada, bercari kada, apa kada. Mbah napa itikaf di masjid mengaji menuntut ilmu lawan Nabi habis maka mesti makan anak buah seorang beratus-ratus. Lalu tuh Nabi Muhammad menderi Abu Hurairah, hai Abu Hurairah, mur ahlaka bis shalah, suruhakan bubuhan nyawa ini sembahyang sempurna. Nah, ini kesempurnaan sembahyang nang mesti sudah. Artinya bujurakan sembahyang tabujurakan dan banyaki sembahyang sunatnya. Kenapa? Fa innallaha ya'tika birrizqi min haitsu la tahtasib. Karena Allah Ta'ala menunjuk akan rezeki kepada engkau dari tempat nang kira-kira engkau kadada menyangka-nyangka tah. Inya apabila Abu Hurairah nang diberi Tuhan rezeki, lalu kena membagi kepada nang di bawahnya ini, nang peratusan ini. Nah, nang ini disuruh menyuruh kepada anak buah ini supaya sembahyang sempurnakan serta banyakin nang sunatnya. Jelas kah sudah? Qurannya dan hadisnya. Gawinya aja lagi. Bujurakan dulu udunya, bujurakan bacaannya, bujurakan tumak ninahnya, hanya hendak membanyaki gawinya. Ya kah? Ikan paksaakan aja nafsu sembahyang dulu di awal waktu berjamaah, paksaakan ini dulu. Itu bacaannya bujurakan turunnya, dan udunya sudah ya kah? Itu hanya tambahin yang sunatnya. Paksaakan dulu, munya kalau dipaksa kada kawat tambahan mesti berpaksaan. Rezeki mudah kena sabuting sudah. Nang kedua amalan pintu rezeki wassalati wassalami ala Nabi SAW. Ini wassalati atau kepada sholah nang di atas. Kalau sholah nang di atas maknanya sembayang, sholah nang di sini lain. Wa kasratas sholati wassalami takdirnya. Banyak-banyak membaca salawat dan salam. Ada kabar salam tak? Nah, salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi SAW banyak-banyak. Nah ini banyak-banyak kadada hitungannya. Sembahyang tadi kan banyak-banyak juga kadada hitungannya. Apabila sembahyang sunat nang bujur tadi banyak, salawat dan salam banyak, napa nang rezeki ilmu, rezeki makrifat, rezeki kasyaf, sampai kasyaf dapat juga. Sudahnya makan macam-macam itu, sudahnya nang bilang anak tapih nih datang kena 2 taluk. Nah, apalagi ini amalnya. Salawat dan salam banyak-banyak. Napa salawatnya jangan batakun pulang barang aja Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad ka asal digawi
Sembahyang dulu yang pertama tadi, salawat nomor 2. Kalau sini mana menang salawatnya behemat, sembahyangnya jamaah akhir terus. Ya kah? Ya kah? Ahlus sunnah wal jamaah sembahyangnya kada berjamaah, ahlus sunnah wal napa? Mun sembahyang sarongonan ahlus sunnah wal napa? Wal sarongonan kana. Nah, ini sakit jani hati kita. Padahal langgarnya sudah diulahkan. Kuncinya diunjuk dibukakan lawangan. Menyembahyanginya kita bilang kolal bana. Ini kan hantunya ini dengan sudah gonol pang kayaknya sudah mengikuti ini nah. Munnya hantunya kan kada kota gawe tahu lah. Padahal saban kalian kita pikir tang ada aja membaca salatul jamaah itu baca aja nya. Pelaksanaannya maka ada orang nangnya tuha umurnya lebih 100 kada ada masa kali mengalilo. Kenapa? Sembahyang berjamaah terus. Matinya mulazamatus sholatil jamaah ini menghilangkan akan mengalilu. Kada mau mengalilu biar tuha kayak apa? Mun orang tua tu ini bagus suara benyaring, orang tua tu suara benyaring. Nang mahalangi kada ada lagi. Wassalati wassalami ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu banyak-banyak juga. Jadi as-salati atap kepada salat di atas. Kalau salat di atas kasratus salati, di sini kasratus salati wassalam. Ini banyaknya tah yang penting. Baca juga salawat 100 200. Nah, apa ada? Sembayang juga tapi qobliyah waya-waya ba'diyah mbahnu. Di mapa hendak rezeki luas. Habis wal istighfari